Hia a birthday gift a phel kheh ding hi ta e. Lungdam mahmah e. Sia Ha Ha. Ui, si Sia Ha Ha, lilia lo lua. Lawm teng tawh hi e. Sia Mung Thawng. Sia Muang Pi. Sia Ma Tawi Nu. Sia Ma Sa San. San. Tena ka birthday hong lok te hi mai na pi tek na lungdam ing. Ka gift zong om la hia, birthday cake zong bawl sak uh maw. Na zaih ve hi zong. Oh, birthday cake hia. Ate ka i chip te zong la sak ve maw. Okay, hi birthday cake hi. Happy birthday, Kim Thawng. Ama pen cherry dan ai ciang a, cherry dan a khom ai ciang cherry thum tak pia e maw. I'm a cherry. Cherry Kim Thawng ci ta ding maw. Cherry Kim Thawng, cherry boy. Wow. Om lai in ci khat. Khat om lai in ci. This is a wonderful, so bang ai. So, so, so wonderful. Tua pen damdam in hih ding maw. A sunga laite sim khe ding. Ui. Ala. Lakpak a le hi lam. A sung khe no le. Ka puan hong ding maw ken. Ai. Ya, ya. A laite damdam in. A laite. Ui. Damdam in zai o, a kitel. Okay, a laite zai pang ni a. Na sim bo. Okay. Ama dong sim khian cei le. Hi lam pan. Ui, kin mang lai ka sim thei loh pia. Ui, sim si ziau siam lel te. Zu nih khawng tak om lo maw i teng ah. W a cihna hi. Oh, W a cihna ci. W I T H E. With lots of loves maw. With lots of loves for Kim Thawng. Wow. Wow, Kim Thawng. Wow, I am loved. Yes, you're loved. With you all the love and happiness in the world. Wow. I'm the one. Yes, you are the one. Yes. May all your dreams come true. Amen. Yes. Happy birthday. With you many blessings for the year. Wish you. Or wish you many blessings for the year ahead maw. Ahead. Wow. You are simply the best. Yes, you are simply the best. Yes, you are. That is the first time to hear from you. Simply the best. Yes. Yeah, I like that. Okay. For Mawngpi, Mungtawng, Toinu, Sasan, and Tasha. Thank you so much. Thank you. Thank you for loving it. Hello. Okay. Yeah, let's cut. Ui. Ti. Ma. Nei sak bo hi ka lai. Ka la zong na. Hoih lo mai. Hoih lo mai. Ui. Nang na. Ui. Ka deih na. Ui, ma sawm na ni. Te ha ni. Tu sun tha pa hi buaipi hi ung e. Ya. From Muangpi. Pa ya na nulun. Toinu, Sasa. Asia. Ha? Dam mahmah ing e. Okay, tua zang maw. Okay, bye bye.